Welcome to the leading site news. Domrui men Kathar arong asar pen japon linsi LANG CHINGBAR Alangsun kijui kilang adim aphan kepangthek pon. Lakha Kritroksi so Chengthenta constituency ki perlo rong mongwe block ang kangarlo Domrui men Kathar arong adung het kido hakopen anong gachithang pluk British hut Rotterdam ki klopu arnam rong man mate sitaram pahar pu adim adung het LANG CHINGBAR Alangsun kilang mesena jok Domrui men Kathar arong asar ke hai kensing Kathar maipu LANG CHINGBAR Alangsun pen kon chunbang ake hai joy singing ti alang letum pen japon linsi labang so Alangsun ki jui kilang ji adim pangthai pisi radaphan avarsai kime kithopi labang so LANG CHINGBAR Alangsun ki dola ke Domrui men Kathar arong pen kahilo kilometer ki thom andaksi doji lapen ke saratum chithan ponpon labang so Alangsun adung anglong along arnam rong man mate sitaram pahar puta do pusi ng pachini dun labang so adim along sita lapen ram hakko hut ke do adim pusi chithan than non puta sita therang kithak akeng kitura dim dolang pusi chithan pon anparta Rotterdam sita hakko hut ki klodim pusi hadak arara tumpen nang than dun tangte alang litumpen ang kitando na lam tele ar japon iksinang. So Chengthenta pen Joyson Terang Daily Report, the leading site news. Mijui kila abin lo wa langsun lo. Ini ben ke ke lo. Ya to ahin ke. Di sana apa kai ba mijui kila abin kepangthek penyanyi, penyanyi. Oke, itu sarkar ini pasti mungkin nak jadi. Media bang presiden lo. Aku sekretari ini dia di sini dolan kahai ang tetap Kalau langsung madak langsung bara langsung itu lepas pangkir itu tentu tempon lo. Kita so langsung kita pangkir saya kita tempon apa kalau nanti ini kan gitu. Curu lo nang le tom phang stame ate mile to mahin pen nang le tom phana chohang pen pinilaan ake helo inglong akang cheng nang kar lupen stame dak LANG CHINGBAR Alangsun along nang le tom media nang le tom mahin pen stame na spadok dun pen nang do na pot akiro pilo semilin pen stame lalo ke pachini mate kapachit thang japon jirong asar pen na pin khat na pin lar kan ateng si nile tum labang so asai deng pon lo la sipini pen ke labang so ke pangthir pon sidame asai deng pon lo klem pon lo la pen komite bang ke nile tum kiseng tang lo la kiseng tang pen sipini abang ke kapachet hang pon ke pangcheng pon je phansi nile tum pini la dak an wang lo labang so ke wang adim la ke alangsu amen ke LANG CHINGBAR pulo LANG CHINGBAR Alangsun labang so amen pini pen ke kapachet hang pon je phansi nile tum nang le tum phan hang ke pon lo Kalau langsung langsung narai long. Kita ko pinil langsung ke tang dolang ba. labang so Alangsun LANG CHINGBAR Alangsun arailong kache thang konklong ke lake isi ke khetan anglong do langdung anglong lapen ihi pu narajon anglong lapen ihi lapu lake kache thang nai anglong lo sitaram pahar puse ba khe pen pulo sitaram hakko hot sitaram tum kedo sita therang ke thak lapuson adim an stamenon puta asim dolang lapen adim dolang lapuson anglong do ladak pen kilometer hini ra edeng lan bakse ake hilo do chot po labang songlong ke selahai an stame mo ari ke ding pen kelang adim ba kelang damji ninghang tum an stame lang amlong ji la hello to ahok lo presiden lapen gambura hoi pen kethan alam ke pachini alam la ke ahok lo labang so LANG CHINGBAR Alangsun kedo adim lake ihi langdung anglong ihi sitaram pahar ihi narajon anglong labang so dak sia labang so Alangsun dolo labang so Alangsun lake lang meme athai do Alangsu amen lake LANG CHINGBAR pulo LANG CHINGBAR Alangsun pulo amen sitame lase labang so kelang meme adim lahelo sitaram pahar
anglong sitame tebok het lo labang so Alangsun pen labang so sitaram pahar anglong lake hako hut rod hem ke kloadim wadim lo sita ram ke do ono hut labang song labang so rod hem kangyar pomasi labang so arod hem klulo sinon porni stame labang so arod hem ke klo angchin abeng lapen hala sita terang ke thak adim angmeng no ke siri la kado kaveta non puta dobom lang theklong lang dam lote la sila hai stame kelang meme do la sila bangso kelang meme adim la so Alangsun pen ke tibok helo la sila dak kelang meme adim dopik la si nilitum pini pen ke la bangso komiti la ke seng tang lo la si ke pachet hang ke pini pen si la bangso Alangsun phan ke pachet hang la pen akam claim stame cheng pon lo lalo na si nilihin pen kachuningri ji alam thea puthak kala helo nilimen la ke joysing ingti nili labangso komiti lo secretary lo a president ke lapu kensing Kathar laga a president lo lapen arong same agambura lo la sinil to me hin pen kachuning riji alam thea puthak kala helo labangso Alangsun along nanga chirap nanga chitu don ji aphan athe nili tum det ke thangna tapin chong thek the muthe nili tum ke lapu ke claim ke dam la aphan si claim thek chot alon ke pa dopik ji aphan ke nili tum komiti hoi peng thek the ji apose la sikethe ke ding tom phan council kechari kechalam tom phan si chuning riglo kechengsi la ke socheng nanta ahawar along sila bang Alangsun long dulo posi kechengsi ke socheng nanta kechari pon IM MEC kachebaido alangli phan si chuning ripon paprang lo alangli bang sila bang so nanga chelang pen nanga cherap nanga chitu don je phansi nilito mahin committee hoi pen sami chuning ripon lo la pen adun thu council di MLA sar dorsing rong hang alangli phans tame enelitum ahin pen chuning ripon lo nanga chelang dun pen labang so nanga cherap nanga chitu dun pen labang so Alangsun along lang meme adim kapin chong pen kapache thang thekji aphansi alangli phans tame sar dorsing rong hang phans tame chuning ripon iglo la pen adun thu sar ji department retesting hi alangli phans tame jasemet chuning ripon lo athela ke alangli department sipuri lo labang so kelang kijui adima phangke ase alangli phans tame nilito mahin pen chuning ripon padek krim lo labang so nanga chelang dun pen labang so kenang ji an ke claim ke dam ponang ji hormu mokha nang piji ba nilitom hanang rap je phansi alangli phans tame chuning ripa dik ring lo apen council ke thenai sar tuliram rong hang CM alangli phans tame chuning ripon lo labang so Alangsun along ke claim ke dam lapen kapache thang jakong horang nang pidunji aphansi alangli phans tame chuning ripon pa dik ring lo asinili hin labangso committee lang chingbar Alangsun committee a secretary hoi pen sela kado kawe kethe gedeng tom phan chuning ripon padek krim lo ase pini ni lihen pen ke anse nang tom phan chuning ripon thekchot lo kardom tangte mupen nangli thampun bom tu ladak rot ahem kaching koi ko alam the putha kalong lam thisi chaju thisi nang lakwana ningkan lom si bangso rot ahem kaching koi ningkan pharu kresir kera phok ningkan pharu kresir kebra phokera pho 1955 so ningkan mangsi ba lakla sitaram pahar polong mangsi bangso rot ahem ke kaching koi gloti singkai telahai asima sab dolang manon pun dala dala rot ahem kaching koi la jitu so rot ahem ahor mi ke chutang ta hombal son kaching koi pen ke hing nutang lahai asima sab do iglang ba dola angkin dola non ta dolang ta kisman ke avelo bang chujor lablo roi lablo ta bari akar diga mukhabla angchin abeng lahai dolang lapen la angmeng no ke siri anglong anon ke arlok so sonsi cheplang lap lo lahai an dola non lelang damji pusitame lahai an ke theklong nam la la sita ram lokhon la pen sita la tum la jitu bonba sa hut jitu la so kasiri la so angmeng no kasiri la losmon rekha so hormu la so kasiri podbang kenong arlok so man la arlok so sonsi man lap lo so Alangsun ge pe la non nang itu la lang chingbar Alangsun ben ge wan ka hilo lang ladak pen la so dim dami ke ladak pen ke kilometer hini si dochat popon la so Alangsun ben ge la so Alangsun ben dami ke kedam ke bang lason thaga mane towara bang abar sai doik ma abar sai ke la ke bonai pon abar sai bang ge do la keneli tung komiti pen stami kelang tang lo
là bằng số bonai pon ang ji athe inglong te ma jo sela bonai pon lote hala dak an tame non se tame la inglong alo kalu the tung ke kelang damang do pik lo la pen ke chinia tum sike ong lo la dak ang meng no lokhon ang meng no ka siri la sa hai adim sita therang tha adim an tame kelang dama tum do olo ang tela bang suara te cingkoi ya hut mate suhut isi penangan tum danga lom ili tumar lo tum cethana bang dul hedi hola Subhas Chandra Bose alang ni la solong si kacingkoi dun mate la solong ni salang li wa hormo bang ahok mal solam labang so alam ke ahok pusika do ka betum takulo labang so arota hem along nang dun pensil dak si kichingkoi la sorot hem kiklolong si kithi dun pusi kado ka be kethe deng tom same kichinia tum an halabang so kiklo ason aningkan kethek dun long atum kesar sar tum kethan kyang ke lapu hello labang so arot hem kiklolong si la Subhas Chandra Bose ta kiklo dun pen kithi dun pusi sethan lo Toh ini ne gangbra himba presidente ne na ba ke kan Kathar la sepini dak nirong kang long ilong lang chingbar Alangsun pudo la sa dak kelang ni ngedim besen tapi ke I pu narajon lo I ke pu secara pahar lo I ke pu lang dong long lo la sa dak ke lang chingbar Alangsun lo la dak kelang ni son do tapi lang chingbar Alangsun la ke dak mo anisi dak thik pamilete ba ke jui kelang tu bang po dak kelang adim misalnya posie la tum kado ka biki jui ang tada ni samjin depo la si nili kani ya lamba ke lan lo la si lam thi la ti tun ko